Ипләшләр тагы бер кат кайнар сәлам. Бу пирамида һәм сез әлеге минутларда TMTV телеканалының музыкаль биеклек дип аталучы премияларны тапшыру тантанасында. Бездә икенче бүлек. Пирамида бүген тамашачылар белән шыгрым тулы. Без алга таба TMTV телеканалының 5 яшьлек юбилеен грандиоз рухта бәйрәм итүебезне дәвам итәбез. Бу җирдә алкышлар да кирәк җәмәгать, чөнки сез инде хәзер ял иттегез, хәл җыйдыгыз. Һәм күп тә түгел, аз да түгел, тагын 16 сәгать дәвам итәчәк безнең премия, шуңа күрә иркенләп, рәхәтләнеп утырыгыз. Чыннан да әйтеп узуымча, 16 сәгать дәвам итәчәк тамашаның икенче өлешен башлап җибәрәләр. Бүген генә яңа гына зур сәхнәләргә аяк басучы, ләкин алда зур өмете, зур киләчәге булган татар радиосының алып барышчысы, TMTV телеканалының алып барышчысы Назлыгөл Сөнгатова. Һәм инде барыбыз да яраткан татар радиосының баш мөхәррире элегант Айва Садыров. Менә күрдеңме, бу безгә дигән алкышлар иде, хәзер инде үзебезнең почмакка барып бассак була. Киттек, халык алкышлый торсын шулар ара. Айваз, менә без монда ими басып торабыз синең белән. Ә залда шундый бәхетле йөзләр. Һәм менә сирәк-мирәк кенә хәзер арткы рәтләрдә ялтыраган тешләр дә күренә башлады. Һәм моның сәбәбе, Назлыгөл, дөресенрәк әйткәндә, бик гади. Чөнки тәнәфестә пирамида барында гадәттә күлдерә торган эш пишмаклар саталар. Күлдерә торган эш пишмаклар, тәк, наркоконтроль кая карый икән безнең? Юк инде, ул мәгънәдә түгел, Назлыгөл. Ул мәгънәдә түгел, беләсеңме, башта кеше эш пишмакның бәясен белгәч бер күлә. Әйдә шул бәягә алган эш пишмакның зурлыгын күргәч, ишен тотып бөтенләй идәнгә йыгыла. Позитив эмоцияләр бүләк иткәнегез өчен рәхмәт сезгә! Менә бит, син әйткәчтең күпме позитив килде. Ә без инде шушындай позитив һәм дәртле нотада дәвам итәбез үзебезнең премияларны тапшыру тантанасын һәм икенче бүлекне ачу вазифасы безнең соңгы арада татар эстрадасының икон, стиль иконасы, зәвык һәм дә мода иконасы үз исемендә булдырган җырчыбызга тапшырыла. Аның исеме Азалия Зинне! Көчле алкышлар! Бергәләп, бергәләп, бергәләп,
Азалия Зиннет. Әхәзір қаршы алығыз сіздің үшін Зинира әхәм Ризат Рамазановлар. Ризахам Зинире Рамазановлар. Болат. Вот мен айтам, шәп екен мында. Рахат. Мына мындан концерт қарасаң бұла. Әйбет. Біз анда сәтнеде понимаешь, ішілейбіз алар мында ұлтыралар. Рахатланып, жемішілер ашап, сулар ішіп. Мында вообще өзіңні кіші етіп қис етесің екен. Әйтпесең де. Мен вообще оңламайдым. Бірінші ретте отырған жоқ мейдім. Айрат, ох, Илназ бақта кіріп қашқан. Көп кіне. Қоя қызлар жұнда Илназ. Йоқ, қоя фруктылар жұнда Илназ. Фруктылар біте барған сайын Илназ әкірінгіне көше бар әтігі. Құрсылар жылы яққа кейткен көбек. Нешік қалар бұлай, Илназ? Жемішлеріні кеметіп бұлама. Сен микрофон берем, а іштілмей ол, бізге кіне іштілі. Тіге, көп алма ашасаң ішіне бұра тұрған ғадеті бар? Менің қатлы мұнда әйбәт ішкәткенлер жа. Мари алмаку башама Илдар қойтып кетті енді. Мен дұрысын айтқанда мына сахнадан қарап отырам, мында Әлфина апа отырайды. Әлфина апа неше кайфлер вообще. Вообще шеп.
Сәбілға сәйбәттен дұл. Құшынды көп сейлә жатыран кісіленді яратам мен, маладес. Лейсен Гимайу айтты, мен бір сүзді бересі, мен сұрау бересі болмады. Қаш анасын сүйлешәсі болар, дейшіма көрі. Сұрау берім, Лейсен, мен сені қатта көрмейін де пака. Мен көріп тұрам мұнда... Күші бұтыр айымында сен қарайшың мұна. О, тұңлады мені бірінші тапқыр. Ғымырымда бірінші тапқыр. Азат, кел отыр мұнда. Сен қатың шу әтмей міне, кел отыр мұнда, деп. Міне, сіздің дуэтта тіп солист кім? Азат, хәм мен. Азат, маңа ұшана мысым? Әлбетті ұшана. Әлбетті ұшана. Азат? Бірекен ұшана. Йо, тоқта, білесің ма, олардың дуэтында төп рөліні Азат башқара дей ол, ләкен дуэтіні иғылан еткенде ғадетте Алсу қам Азат Фазлиевлар деп шығарамыз. А, шулай ма? Айы, шуған көрем мұнда. Все, понятно. Концертің бірінші үлішіні чек сізге. Бегейбет, Аллах ұшқыр. Сан елінің 6 сағат барған еді бұй елінің. Түзебіз ме? Түзебіз, Аллах бірсі. Бұй елінің 7 сағат болашақ. Ел сен артып бара 1 сағатке. Лейсен Махмутова. Тамаша, шылар Аллаға шекірдей. Жеңіл сұлап қойдыла. Лейсен Махмутова, автор башқарушы, композитор деп айты кеме. Лейсен, білесің мә, мен сеңа бір мәғлімет айтасым келе. Мұнды курткыңны сол сен, еме? Или артқа шы деген знак қой. Үсі мұнда болайда. Шыпованы курткалар кейірге ярамай қазан. Үш пүшмағаштан шуңа көрі? Мен үш пүшмаға шадым, мен рахат. Сен үш пүшмақ қыл ашамаған сен? Мен бұлайда отырған мағу, мен мұнсызда отырған, мен мұның білен отырған мағу, мен шуындай рахат, шуындай матур етіріп бақ. Мен білем, мен білем, неге үш пүшмақ ашаға шы рахат. Үш пүшмақты қойшан ашылар айрат. Ә, нәрсе әшілегеш? Қойшан. Шай ішкеш. Ишкен бұ, шай ішкен. Шуға рахат мен әді көресің мен? Мен бұлайда отыраламын деп, бұлайда отыраламын. Шей ішкен кішік, нәп бұлайда отыраламын. Ей, қорәлі, сен бұларына? Ә, кім адат ауын? Асқа тұшып, кішіға бәйленіп, гири башлағаннан іш бұлар, ә? Қаған шықтарады. Бәйлені бірмейлер, бұшқа ашарға болмас мұды бізді әбірейлер. Қорәлі. Ардылар енді, ларда. Ашау ек мәлі? Ашау ек мәлі? Йоқ шол. Ашаның қырысы жоқ. Аянда, не? Әзірлеп қойғандар, бұяққа керегіз. Пирамидаға кетіріп, пирамидаға кетіріп, түреп, бір зұр, бір қамас фургонны түреп қойғаннар. Тұшында рәсімі бар, үгіз түшкен. Язуы да бұр, рет бұл деген. Ишінде итті бөлядыңыз инаны. Де үгіз түшкен еш. Йоғ, енді, ненде азық түрік түшкен қамас болсын енді еркеп. Анда ол қамазда TMTV премияларын тапшырыр үшін Шалыдан мақсус қалығара спорт мастері Россия Федерациясының хәм Татарстанның от қазанған спорт мастері Дүния Кубогы иесі Кабиров Фирдаус Зарипович мұнда келген. Әйдегіз, қаршы алабыз. Дүния автоспорты легендасы Фирдаус Кабиров. Есенмісіз, достар, қайырлы кеш. Әйтесім келі, біздің эстрадабыз дүріс елді. Хәм бүгінгі тантана шуңа дәлел. Әлігі шарада қатнашып, өз үлішіні күртуі мәм. Сіз бік шот. Әбіз нешік шат сіздің мұнда келуіңіз білі. Хәм зұр түзімсілік бұнан келесі лауреатларыны иғылан етеміз. Иғылан етеміз, әлбетті. Әйдегіз барымызда экранларға көз солы ғалі. 2000-ші йыллар хиті. 2000-ші йыллар хиті номинациясы. Ғабділжәк Сафин, Сұңғы қыңғырау. Ерек бар тұялыма. Әлфина Әзғамова, Түнгі ұрам. Ринат Рахматуллин, Тұқта яңғыр. Әлфина Әзғамова. Әлфина Әзғамова. Жылы алқышлар бұл қоршалығы ғал Әлфина паны. Әлфина Әзғамова. Құрметті достар, алқышлар! Бек зұр рахмет, бұл алқышлар Әлфина апа сізге. Бек зұр рахмет.
Һәм инде безнең тагын бер шулай ук номинатларыбыз гаилә кыйммәтләре дигән. Аларында тыңлабызга әле кемнәр җиңәр икән? Гаилә кыйммәтләре номинациясе. Дилә һәм Булат Нигъмәтуллиннар. Безнең гомер. Ләйсән Гимаева һәм Булат Бәйрамов. Соң мәртәбә. Зинирә һәм Ризат Рамазановлар бул үзенә генә. Гимаева һәм Булат Бәйрамов. Менә бит, менә бит. Чын күңелдән тәбриклибез, Ләйсән Булат. Күптән көтелгән мезгел килеп тә җитте. Шын күңелдән шушылай хәзерләүгез өчен. Әлбәттә инде гаилә дигәч, ул инде гаилә бәхете турында сүз барадыр минемчә. Без инде Булат белән 13 ел бергә гомер итәбез, һәм инде мин беләм шушы залда бездән дә күбрәк яшәүче парлар, гаиләләр бар, шулай бит. Һәм инде гаилә бәхете дигәннән сезгә бер сиребезне генә ашып китәсе килә. Гаиләдә бәхетле булыр өчен кайсы вакыттадыр, кайбер вакытларда хатын-кыз шукрак, ират, сукыр булырга тиеш. Менә шул вакытта бәхетле булырсыз. Бәйрәм белән Тим ТВ, рәхмәт. Ходай сезгә колакларны да күзләрен дә бирсен. Исән сау булыгыз, бәхетле булыгыз. Алкышлар. Иң яхшы җырчы номинациясендә җиңү яулаган кешене күрер өчен без экраннарга игътибар итик әле. Иң яхшы җырчы номинациясе Азалия Зиннәт. Эльмира Сүләйманова. Эльмира Нагимова. Азалия Зиннәт. Азалия Зиннәт! Жылы алкышлар, гүләкләр, чәчәкләр Азалия сиңа. Шибәрләрнең шибәре Азалия Зиннәт. Чын күңелдән котлыйбыз сезне. Зирәхмәт сезгә, мин сезне яратам. Ой, рәхмәт. Сине дә яратабыз, Азалия. Һәм без күчәбез чираттагы номинацияга хит-парадлар лидеры. Кем булыр микән? Игътибар экраннарга. Хит-парадлар лидеры номинациясе. Илназ Бах, Йөрәгем яна. Иркә, Сандугачым. Илдар Әхмәтов, Әйтелмәгән әле сөюләрем. Илхас Бах. Илназ Бах! Илназ Бах! Баба! Илназ ұшып ұшып шыға, өзінің номинациясын алырға. Шын көңілден құтлыйбыз. Бұтың күшейті, мен де айтайын енді, мүмкін болса. Шын көңілден бик зор рахмет әлбәттә шу Тим ТВ премиясына лайық болған болырға, кім айтмышы, сайлаған шушы біздің тамашашыларымызға, яратқан тамашашыларымызға, һәм шушы ұйыштырушыларға бик зор рахмет. Бәйрәм белән, бітмәсін Тим ТВ, яшасын татар жыры. Бәйрәм белән. Шын көңілден құтлайбыз сізді.